Платон Алексеевич Ойуунускай саамай дьоллоох түгэннэрэ дьиэ кэргэттэринээн олорбут, үтүөкэн кэмнэрэ ааспыт дьиэтигэр киирэн турабыт. Бу үлэлээбит кабинетыгар, кини кутун-сүрүн туттарбыт кабинетыгар манна кини элбэх бириэмэтин атаарбыт хоһо буолар. Тус бэйэтэ туттубут малларын кэпсиир буоллахха, бу хоско киирдэххэ аан бастаан биһи этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, бу үчүгэй баҕайы эһэннигитигэр кини олорбут, манна олорон эрэ үлэлээбит кириэһилэтэ буолар. Сардаана Платоновна ахтыытыгар хуруйан турар бу кириэһилэ туһунан наһаа үчүгэйдик. Отон бу кириэһилэҕэ онно олордубут эрэ аҕабыт биһиэхэ элбэх остуоруйаны остуоруйалаан, кэпсээн, оонньоон, көрүлээн, барыбытын һыллаан, уураан, дьэ бу кириэһилэ биһи олохпут саамай оҕо ааспыт үчүгэй баай түгэнин бэлэхтээбитэ диэн кэпсиэр. Эмиэ биир интэриэһинэй экспонаттарбытыттан биирдэстэрэ чернилэ прибора бу. Бу боруонсаттан оҥоһуллубут боруонзабай. Оттон урукку кэмнэргэ наар бөрүөнэн чернилэҕэ уга-уга түргэн баҕайытык маннык хоруйар буоллахтара дии. Онон манна биһиэхэ биир ахтыы киэһэтигэр кэлэн ииппит кыыһа кэпсээн турардаах. Наһаа түргэнник хуруйар этэ Балатыан Алексеевич бүрүөнэн маннык уура-уура диэн кэпсээбитин ручка бүрүөтүн тыаһа кылырҕаан олорор этэ диэн кэпсээбитэ. Ону таһынан ити аһыыр хосторугар истиэнэ чаһыыта бар. Бу истиэнэ чаһыытын Аксентий Егорович Мординов киллэрэн биэрбит эбит. Ата киниэхэ хайдах тиксибитэ Платон Алексеевич Ойуунускай тутуллубутун кэннэ оттон дьиэтигэр обыск оҥорбуттар, туох баар малын-халын барытын ыланнар, тутаннар. Ону таһынан оттон Акулина Николаевна Борисова эмиэ норуот өстөөҕүн кэргэнэ аатыран бу дьиэттэн таха тахсарга күһэллэр, бу үс хостоох дьиэттэн. Оннуттан кини малын-халын барытын соһо сылдьыбат буоллаҕа дьэ, ол иһин биэрэрин биэрэн, доҕотторугар бэлэхтээн, кыра хаччы сыһыгар бэлэхтээн оннук халгы оннук илииттэн илиигэ бэриллэн оннук барбыт эбит.